Siin Rakvere südalinnas toimus mullu 3. augustil tulekahju, kus hävis mõne aasta eest renoveeritud autoremondi töökoja kontorihoone. Omanike lootus, et kallis kindlustusleping annab võimaluse ühel päeval tööd jätkata, on tänaseks põrmustatud. Loomulikult on äri seismajand. Te näete siin kuskil midagi tegutsemas, ei ole ju mitte midagi. Milles meil üldse kommentaar on siin? Ma ei saa nagu peetse uust selle koha pealt aru, et algul tulevad hindavad, teevad ise oma pakkumised asjad, hindavad ära, siis pärast ütlevad, et sul ei olegi mitte midagi. Nimelt oli kaasomandis olev hoone kindlustatud 900 000 ja 482 000 eurole, kuid põlengu järgselt maksab selts sellest välja vaid pisku. Ja nüüd, kui see asi üks kolmandik sellest või üks neljandik sellest majast hävis, siis ehk see sama 480 000 on täna see osa, mis on hävinud osa, siis tema kaastamisväärtus jäi siis lõpuks nüüd 30 000 peale. Mida selle 30 000 saab? Võibolla, et fundamendi saab taastatud. Põlenud hooned kindlustanud PSU töötajad keeldusid kategooriliselt asja kommenteerimast, viidates andmekaitse nõuetele ja kindlustustegevuse seadusele. Küll aga oli nõus asjast üldsõnaliselt rääkima kindlustusseltsi palgatud tippadvokaat. Kindlustuslepingu sõlmimisel on alati just kindlustusvõtja see, kes teab olulisi asju kindlustatav eseme kohta, eseme omadused, väärtus ja nii edasi. Just kindlustusvõtja peab ütlema, mis on selle eseme väärtus. Nii lükkubki advokaadi sõnul vastutus hoopis kindlustusmaaklerile, kes tehingut vahendas liiga suure kindlustussumma määras ning sellega ettevõtjates liigsed ootused tekitas. Kuidas saab aga juhtuda nii, et hoone väärtus põlengu järgsel põhimõtteliselt olematuks hinnatakse ja vahe kindlustussumma ning hüvitise vahel on enam kui 10-kordne, jääb arusaamatuks. Hoone omanikud pole nõus kindlustusseltsi tellitud ehitusekspertiisiga, kus väidetakse, et tegemist oli väga amortiseerunud ehitisega. Nende endi tellitud ehitusekspertiis leidis, et hoone oli väärt 300 000 eurot. Nüüd läheb asi kohtusse. Kindlasti me ei ole sellise otsusega rahul, sest meie ei ole eksinud kindlustuse sõlmimisel. Me esitasime ka täiesti värske hindamisakti korrektse, mille põhjal oleksid nad saanud ju selgelt meile kohe öelda, et kui see hoone taastamine on 30 000, siis on ilmselge, et meie ei oleks selle kindlustusfirmaga lepingut sõlminud.